Bonsoir à tous et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info cet après-midi. Business Mauritius pe demann a so bann manm, patron lantrepriz, pou ed zot anplwaye ki trouv an difikilte, ki trouv oba de lesel. Yer finn lans enn gid ki intitile Inclusive Development. Objektif, se ed zot anplwaye, ONG ek an mem tan pei dan so lansam. À mes côtés cet après-midi pou koanim lemision, Alkiz Ramdin, bonswar. Bonswar, Arnaud. An tou, ena set kategori aksion ki'nn propoze. Business Mauritius finn idantifie set plan pou enn devlopman souteni e inklizif. Sa premie plan la, li konsist a vinn an ed a bann ONG e bann dimoun plis vilnerab par mwayin non finansie, par exanp, bann antrepriz pou ofer bann formasion a bann personn ou mem met a la dispozision de bann ONG lespas biro permanan. Business Mauritius pe demann osi so bann manm pou vinn an ed a zot anplwaye, bann sa ki plis an difikilte. Alor, kouma sa pou pase? Business Mauritius pe sigzer a bann patron konpagni pou met an plas enn sistem kot bann anplwaye ki pli vilnerab, ki zot ankouraze pou exprim zot difikilte personel. Business Mauritius pe osi propoz a seki vinn an ed a bann anplwaye ki ena problem lakaz, bann anplwaye ki pa indepandan lor le plan alimanter, eben, Business Mauritius, sa osi, pe propoz a sa ki bann patron vinn an ed a zot anplwaye. Vwala enpe sa ki mwa ek Anoop Doukia pou elabore avek nou invite set apremidi. Voilà donc plein feu le monde du travail. Zordi, mo sir ki boukou anplwaye, anplwayer pe ekoute an se moman. Mo rapel bann oditer ki zot kapav telefonn nou taler lor 208 49 99 ou le 208 59 99. Enn emision ki ou pe kapav egalman swiv lor paz Facebook Défi Media Group. E avek nou lor plato zordi tanto, Harold Maire, prezidan Sub-Committee Inclusive de Business Mauritius. Mo rapel osi ki ou chairman Omnicane e bien inplike dan le mond des affaires. Bienvenue et bonsoir. Bonswar Anoop, mo bien kontan avek zot aswar lor enn size ki telman inportan pou nou pei. E mo dir osi bonswar a tou bann oditer e bann internot. Harold Maire, se enn gid ki mo sir boukou travayer pou apresie, me eski ti'nn bizin atann kriz ki'nn koze par Covid-19 pou ki patron realize ki bann anplwaye zot dan difikilte? Alor, mo krwar fode pa get sa sou sa lang la, setadir ki nou pa finn atann Covid pou, koumadir, nou dir, be, nou koumans fer enn guideline. Se enn size ki depi 2 an, Business Mauritius finn elarzi so stratezi. Avan, Business Mauritius ti zis deal with economic affairs. E la, li finn met bann komite, bann komision an plas lor sustainability e inclusive growth. Parski nou realize ki le mond du business ki anploy 470 000 dimoun, kapav gagn enn gro linpak lor la e kapav fer boukou de bien. Donk, se pa enn reaksion Covid, me se enn laksion ki ti'nn prevwar. Nou, sa pran nou 2 an pou nou met sa an plas. E se zis enpe enn koinsidans ki li pe sorti aster la, me li pe sorti enn bon moman parski efektivman, avek le Covid, times are going to be difficult e nou vreman bizin marye pike pou bann fami vilnerab oba de lesel gagn le maximum de soutien ki bann la kapav gagne. Donk, yer zot finn lans sa guidelines la. Wi. Ki respons zot finn gagne avek bann manm? Alor, nou ti gagn apepre 150 invite, nou ti gagn laprezans du vis-prezidan de la Repiblik, ki enn vre sanpion dan lalit kont lapovrete. Eddy Boissézon. E nou ti gagn apepre 100 reprezantan bann antrepriz, bann NGOs, tre bien resi, parski, kouma nou ti pe koze avan lemision, mo krwar dan Moris, pena enn sel dimoun ki pa oule ou ki pa rekonet ki bizin fer seki bizin fer pou bann fami vilnerab. Donk, se pa enn kestion de volonte, se enn kestion de organizasion. E mwa, mo krwar lakle pou tou sa bann zafer la avans pli vit e avans mie, li pa enn kestion motiv bann dimoun pou fer li, li enn kestion trouv bann mwayin, met li an plas e met li an mars. Eski zot inn fer enn etid, enn survey pou kone komie ena bann anplwaye ki zot retrouv zot oba de lesel e ki zot pe travay an se moman? Non, alor, pa'nn gagn okenn letid, me mwa, enn zafer mo finn aprann depi mo travay dan lemond depi kelke zane, depi mo finn inplik mwa dan lemond di sosial avek Love Bridge, se ke, ben, avan Covid, ti gagn tre pe de somaz a Moris. E nou pe koz kanmem 33 000 potansiel fami vilnerab, hein, bann sif, koumadir, ki pe anvoye. Me laplipar sa bann dimoun la, se bann dimoun ki travay. Donk, se enn realite ki boukou dimoun dan fami vilnerab, se bann dimoun ki travay kouma ou ek mwa, ki oba de lesel, e ki gagn bann difikilte, pa selman ekonomik, parski lamizer, li pa selman ekonomik, me li kapav osi otre soz. Donk, wi, mo krwar de plis an plis nou konsian ki dan nou bann lantrepriz, bien souvan dan enn lantrepriz, nou gete ki nou kapav fer pou bann dimoun andeor. Me lor trwaziem kategori aksion nou propoze, nou propoz bann lantrepriz get kot zot, gagn enn open door policy, ankouraz bann dimoun ki gagn bann difikilte ledikasion pou zot zanfan, ou et cetera. Anfin, plizier mezir. Parmi bann propozision ki nou kapav lir, hein, ki propoze, se bann anplwaye ki pa otonom konsernan lanouritir e donn enn sipor. Ki kalite sipor nou pe koze la? Ale, nou gete, nou dir gagn lantrepriz, gagn apepre 50 dimoun, hein, e anou dir ki si li gagn enn politik dan so HR, ki ankouraz bann dimoun ki gagn bann difikilte nitrision, hein, vinn delavan. Les kone ki bannla an difikilte. Plizier zafer kapav fer. Lantrepriz, premierman, kapav fer enn zafer, setadir li kapav fer enn swivi. Lantrepriz kapav kontakte enn NGO ki spesialize ladan, ki kapav vinn an ed. Oubien, pli inportan, ki pou nou, nou trouv sa dan nou konpagni Ciel Textile lepok, fer tou so bann lanplwaye kontribie e ede. Donk, ena plizier fason. Me sa premie letap la, se nou bizin gagn sa lanvi e sa latitid kot nou ouver laport pou bann dimoun exprime. Lerla, pa pou kapav toultan fer tou seki bizin, me mo krwar ena boukou, boukou bon volonte dan bann dimoun. E kouma mo fek explike ou, gagn plizier fason ki kapav Me normalman, o nivo bann HR, ena bann ti selil ki met an plas, ki resevwar sa bann doleans la defwa. Wi, mo krwar, ena boukou konpagni fer boukou bon zafer dan Moris, hein. Enn fwa de plis, fode pa krwar, kouma dir, nou pe koumans a zero. Ena enormeman konpagni ki gagn bann HR, ki gagn bann politik extrememan zenerez. Me sa bann guidelines la, li pa selman pou bann gro konpagni, sa. Donk, bien souvan, bann ti konpagni pena HR. Parski enn ti konpagni anploy set dimoun, wit dimoun, ben, pena plas, kouma dir, pou gagn enn HR. Donk, sa bann guidelines la, li aksesib pou bann gro konpagni, me pou bann mwayin konpagni, bann ti konpagni, e li donn bann lide bien sinp ek pratik, pou ki sa bann konpagni la kapav zwe enn rol ankor pli inportan dan lalit kont lapovrete e dan le soutien de bann fami vilnerab. Me zisteman, kan bann lantrepriz pou bizin idantifie bann anplwaye ki retrouv zot an difikilte, ki trouv zot oba de lesel, se bann anplwaye ki pou bizin al ver bann antrepriz ou bann antrepriz, kouma zot pou idantifie sa? Mo krwar se inpe le de kote, setadir ki ou kapav dan enn konpagni, si ou HR gagn enn kominikasion ki dir, ben, bann anplwaye ki gagn, par exanp, bann difikilte to put food on the table, oubien ki gagn enn gro problem de housing, oubien ki gagn enn gro problem dedikasion pou so zanfan, kot zanfan la pe eswe lekol, pa gagn lamone pou pey leson, sipa ki. Vinn delavan pou nou kapav gete to what extent nou kapav ede. Donk sa, bien konpagni la gagn latitid ki invit lanplwaye. Zisteman, parski pou ena bann anplwaye ki kanmem pou retisan, zot pa pou neseserman rod vinn delavan pou vinn dir, zot pou... Se sa ki mo dir ou, bizin, d'une part, ki konpagni la, se pou ki fer nou propoz bann politik, se ki bann konpagni la, li bizin inviting, li bizin sinser dan so lapros. Ok? Selman, fode pa kree lilizion ki tou seki tou dimoun vinn dimande pou kapav fer toutswit, parski ena bann limit a tou. Me le premie pa, se a lantreprener e a lakonpagni de ouver laport, e apartir de la, bann dimoun santi zot pa mal alez pou vinn voice out, an sasan ki se pa toultan ki pou kapav trouv enn solision pou tou problem. Misie Harold, me bien zoli pou tann seki ou pe dir lor kan enn anplwaye pena sa, li pa indepandan a baz alimanter, pena manze lor latab. Eski problem la, li pa vinn plito lor so saler, lor so reveni ki li gagne, ki li pa pe kav afford pou met manze lor latab? Olie ki nou al donn li manze la, enn sak manze, me problem la, se pa ki se so reveni ki li pa pe kav meet the expense. Alor, premierman, pena enn sel repons pou kestion. Enn parti li kapav sa, ok? Me mo dir ou enn zafer, anfin, nou, dan Love Bridge, nou akonpagn apepre 400 fami dan Moris, e nou rann nou kont ki dan sa bann fami nou akonpagne la, 50 poursan se bann single parent household. Bien souvan bann madam. Ok? Be demin matin, kan ou enn madam, ou tousel, ou kapav gagn enn job, me ou gagn kat zanfan la ou bizin okipe. Kat zanfan lekol, tou bann problem ki gagne, tou bann difikilte. Me kitfwa ou pa kapav travay plintan. Ok? Donk, kan ou pa travay plintan, donk, fode pa krwar ki se zis nivo saler. Forseman, nivo saler inportan. Se pou kifer, dan boukou pei, kom dan Moris, gagn saler minimom, e bizin konstaman gagn enn sey de saler ki enn livable soz. Me se pa selman le sel pwin, parski ena, kouma mo dir ou, 50 poursan fami, single household ki gagn zanfan. Donk, kitfwa sa dimoun la pa kapav travay ditou. Ou li kapav travay selman mitan, e se pou kifer, finalman, dan lalit kont lapovrete, se pa selman biznes ki pou regle sa, ou gouvernman. Se vreman bien lansam daksion, dabor di gouvernman, answit di sekter prive, apre sa, bann dimoun kouma ou ek mwa, bann sivil, ki kapav fer boukou zafer pou ede. Ou si mo kapav azoute lor seki Alkis pe dir, enn ogmantasion salaryal. Mo pa pe dir pa boukou, me enn ogmantasion salaryal ki permet a lanplwaye, li kapav zongle lafin di mwa. Parski, misie Meyer, zis pou sern sa kestion la. Dimoun la, li pou pli kapav vinn dir ou, "Patron, ogmant mo saler." Ki vinn dir ou, "Patron, donn mwa de liv pomdamour, enn liv pomdeter avek ou." Wi. Alor, kanmem, fode fer atansion, pa donn bann fos lespwar dimoun, hein. Kouma mo dir zot, enn konpagni, li kouma enn menaz, sa. Donk, anou dir ou gagn enn menaz, ou gagn enn fami, ou gagn trwa zanfan kot ou. Si ou pe resevwar bann reveni de 10 roupi, ou pe depans 12 roupi. Right? Donk, fode pa krwar ki tou bann konpagni dan Moris kapav fer plis. Donk, si bann konpagni kapav fer plis, zot kapav fer plis, me pa tou konpagni kapav fer plis. Donk, mo krwar bizin fer atansion, pa santre deba la, kouma dir, zis lor enn zafer saler minimom, konpagni pa pey ase. Li pa vre. Seki ou bizin kone, anou asim enn zafer. Nou dir demin matin, saler minimom ogmant par 40 poursan. Ok? Sorti pa 10 000 roupi, li vinn 15 000 roupi. Me ki pou arive? Seki kapav arive, si pa gagn logmantasion prodiktivite anmemtan, seki pou gagn mwins dimoun ki anplwaye, plis somer. Ok? Donk la, nou pe rant dan lateori ekonomik, se enn lot zafer. Enn lot deba. Donk, bizin fer bien atansion, pa kree sa persepsion ki, ben, li bien fasil, nek zis ogmant saler, tou bon. Non. Bizin ogmant saler, bizin ogmant prodiktivite, et cetera, et cetera. Me la, mo krwar nou plis enn deba de konsiantiz bann konpagni, bien souvan par bann mwayin petet non finansie, akonpagn bann dimoun. E si ou get sa bann guidelines ki finn tire la, ena boukou, boukou lide bien pratik ki kapav vreman ed a lit kont lapovrete de fason pli efikas. Me la, what next, hein? Inn pibliye enn dokiman, bann guidelines. Eski zot pou fer enn monitoring ou zot pou obliz bann antrepriz aplik sa bann guidelines? Alor, kouma mo dir ou, zordi nou tir sa dokiman la, donk se pa lafin, me se zordi travay la koumanse. Parski zordi, dek nou gagn sa bann guidelines la, sou set kategori, avek 42 mezir ki kitfwa pou grandi dan letan, nou ti a kontan trouv enn mwayin avek nou komite pou ki, de fason aktiv, nou promouvwar li bann konpagni. Donk, si mo pran Radio Plus, kitfwa dan 2 mwa, nou pou pran enn randevou ar zot, ek zot patron. Vini. Donk, sa dokiman la, ala li la, sa bann guideline la. Eski sa interes ou, kouma dir, pou rant dan sa mouvans la, nou size, nou gete ansam. Pa bizin pran tou le 40, me kitfwa ou kapav swazir de ou trwa mezir ladan. Ale, ou pran enn commitment, ou large, lerla, toulezan, enn fwa par an, nou fer enn swivi avek ou, pou nou kapav kolekt de data, e ofiramezir de bann lane, nou kapav gete si gagn de plis an plis konpagni ki pe fer de plis an plis de sa bann kalite mezir la. Donk, pa zis, kouma dir, inn tir enn papie ki ti mor la mem, me apartir de la, nou sey promouvwar li e nou sey ankouraz bann konpagni pou inplik zot de plis an plis. Mo konpran ki ou pe prepar enn kalandriye pou al ver bann antrepriz. Aler ki nou pe koze la, ena bann antrepriz inn gagn enn kopi de... Ba, yer nou tir li. Wi. Donk, sa 100 lantrepriz inn vini la yer. Radio Plus inn gagn sa zordi, donk, gete ki zot pou fer. Ok. E apre sa, non, apre sa, anou dir tou sa, li pran enpe letan. Me nou, lintansion, se det proaktif. Setadir pa zis size, me gete kouma nou kapav promouvwar li de fason proaktiv. Eski yer, kan zot finn lans sa, ou bann manm inn exprim zot lor sa, zot inn exprim zot bann krint ou... Non, nou pa finn gagn enn kestion sesion repons, sete enn prezantasion ki finn dir 1 erdtan. Donk, nou pa finn gagn lokazion pou kestion repons. Me ou kone, bon, anou dir ki dan nou komite Inclusive Growth, nou gagn wit dimoun ou 10 dimoun. Nou gagn bann dimoun di mond sosial, de NGOs, de bann, donk, kouma dir, nou kanmem, nou viv dan Moris, nou viv dan larealite. e nou kanmem gagn enn bon feeling, kouma nou dir. Enn lot propozision, se donn, provide amenities, setadir lespas, par exanp, pou bann ONG, zot kapav vinn travay. Eski ou panse bann antrepriz pou pre pou fer sa? Alor, mo donn ou enn fantastik lexanp la, hein, Love Bridge, zordi ki gagn 60 travayer sosial dan enn pake rezion dan pei, me partou, nou reysi gagn bann lespas biro gratis. Ok? Pa selman nou gagn bann lespas biro gratis, me nou gagn osi dan sa bann biro la le sipor du IT department, du HR department, parski boukou NGOs, bann la pa gagn sa bann mwayin la. Donk, sa se enn mezir ki vreman nou panse tre inportan, se pa selman donn larzan bann NGOs. Me demin matin, ou gagn enn batiman kot ou gagn enn tipe lespas vid, kouma dir, enn espes fourtou. Eben, get enn ti NGO dan zot lanvironnman, propoz li pa selman enn lespas, me enn sipor lozistik. Kot li, li kapav konsantre lor so travay terin, ok? E donk, sa se enn mezir ki existe deza e ki nou espere kapav pran lanpler, e parski vreman, bann NGOs, bann la fer telman travay dan Moris. Mo krwar Moris san NGOs, ti pou enn pei bien, bien diferan. E nou bizin donn, ke se swa gouvernman ou sekter prive, tou sipor ki nou kapav pou ki bann NGOs ki fer enn travay de terin formidab, kapav fer davantaz. Ou realize bann sef dantrepriz kapav vinn dir ou nou dan enn moman difisil la, zot pa pou kapav afford fer sa. Alor, ben, zisteman, seki bon dan sa bann mezir la, se ki se pa gagn selman larzan. Donk, si dan mo bann lespas biro, mo gagn enn lespas vid, mo pa pe depans enn lamone la. Donk, mo net pret sa lespas vid la. E apre sa, kouma mo dir zot, se pa selman bann antrepriz, me ou pou trouve ki segon kategori nou ena, li apel employee involvement. E la, se kouma inplik bann anplwaye. E bien souvan, letan ou pe dir, ben, kan gagn sa dimoun la vinn dir mo gagn difikilte, se pa selman konpagni ki kapav done. Me se kouma nou kapav mobiliz bann anplwaye pou sakenn fer enn zefor e vinn an ed. Mo pe esey konpran kouma mo koleg finn demann ou lakestion. Boukou konpagni, kouma nou kone, pandan le konfinnman, pa ka Moris, mem atraver lemond, boukou konpagni pa'nn travay, zot finansierman dan le rouz, profitabilite inn bese. Mintnan, ou pe dir zot fer enn zefor de zot responsabilite sosial enn tipe plis, ki nou kone CSR, dezin la, e bann konpagni kontribie 2 % ladan. Me la, ou pe dir zot fer enn sipor, donn enn sipor adisionel, al enpe pli lwin la, dan enn period kot la COVID-19 fek pase. Alor, mo dir ou enn zafer. Donk, kouma ou dir, mo krwar avek la COVID, pou gagn, malerezman, bann pert danplwa, parski ena boukou konpagni ki pa gagn bann mwayin, pa gagn reveni, ok, sa li normal. Me seki nou promouvwar isi, se enn zafer dan letan, hein, ki la. Mintnan, mo krwar, nou bizin gagn enn filozofi dan lasosiete, ki, kan nou pe koz bann fami vilnerab, anou dir tou dimoun ki pa vilnerab, li kapav ser so sintir. Me sa fami vilnerab la, pa gagn boukou lespas reste pou sere. Non? Ok. Donk, larepartision de sa zefor la, li bizin fer de fason diferan. E mwa, an tou le ka, mo panse ki pou bann fami, kouma nou apel, vilnerab dan Lil Moris, ben, se vreman bizin gagn enn mobilizasion de tou bann lezot dimoun pou ki zot, zot gagn minimum linpak. Parski zot pa res boukou lespas pou sere. Sintir la inn fini sere net. Donk, mo krwar se sa, se enn kestion enpe de filozofi. Mintnan, klerman, enn konpagni pa kapav fer seki li pa kapav fer nonpli. Enn konpagni pe perdi lamone tou le mwa e pa pe kapav pey so saler, parski pou pey so saler, si ou pa gagn lamone, labank ou pa kapav peye, pa kapav dimann li fer enn zefor. Me se pou ki fer nou apel sa bann guidelines, hein. Business Mauritius, pa bann lalwa. Pa met bann lalwa, li. Li met bann rekomandasion e, ben, sertin konpagni pou gagn plis de mwayin pou fer sertin zafer ke dot. Me mwa, mo krwar ki pou tou bann konpagni dan bann zafer ki fezab, parski kouma mo dir zot, se pa selman bann konpagni ki kapav fer zefor, me se bann anplwaye. Konbien fwa mo'nn trouve dan nou konpagni, divan enn detres, enn zanfan malad, enn anplwaye, sipa ki, anvoy enn ti mail, enn ti memo, tou dimoun, Morisien se bann bon dimoun. Tou dimoun vinn fer enn ti led, donk se pa selman konpagni. C'était le bon moment là, maintenant, pour Mwa, mo panse ki moman la ideal, parski nou pe koz bann fami vilnerab. Alor, li pa ideal, parski bann konpagni, efektivman, ben, ena boukou konpagni, sirtou dan bann sekter touris e bann sekter afekte, ki zot mem pe lager pou zot sirvi, ki zot mem, se bann konpagni vilnerab. Hein, se pa bann dimoun vilnerab, se bann konpagni vilnerab. Me mem dan sa bann konpagni vilnerab la, mwa, mo konn boukou konpagni ki kanmem gard enn sertin bidze pou zwe zot rol sosial. E, ba, tanzantan, nou kapav fer plis, tanzantan, nou fer inpe mwin. Parski li pa enn sekre pou personn ki bann konpagni mem an difikilte pe bizin demann led gouvernman. Nou kone pou saler, ti fer la, ena MIC, zot mem zot an difikilte, la nou pe demann enn zefor adisionel, se sa mo ti pe demann ou, eski se le moman kot sa dokiman la bizin sorti, petet apre li pa ti pou pli fer linpak avek bann anplwayer, kot zot kav latet poze, finansierman, zot pe kav respire pou zot met an pratik. Mwa, mo krwar li inportan li sorti aster la, parski sa viz kwa? Sa viz, nou pe koz inclusive growth, nou pe koz bann fami vilnerab. Donk, mintnan, plis ki zame, bann fami vilnerab la pou ankor plis vilnerab. Donk, si tir sa kan bann la pa bizin, se vinn nanye, non? Aster la, li pa pou fasil pou bann konpagni. E kouma nou dir, sertin konpagni kitfwa pa pou kapav fer bann efor finansie. Me pa gagn zis efor finansie ladan. Dan sa bann 40 mezir sou set kategori ki nou propoze la, gagn sertin mezir ki pa kout nanye. Antouka, nou pou gagn lokazion koz pert danplwa, lekonomi ek osi COVID-19 apre lapoz. Mo rapel ou, nou linvite set apremidi, se Harold Maire. Zot kapav telefonn nou lor 208 49 99 ou le 208 59 99. À tout de suite. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Ou pe rod enn baz manze, enn linprimri, enn kontrakter, enn salon kwafir, ou ninport ki zafer, be chek lor Nou Ti Zil. Nou Ti Zil, se ou biznes directory pou antie Moris. Tou biznes, gran ou tipti, kapav promouvwar zot bann servis lor Nou Ti Zil e an retour, nou bouste ou biznes e fer ou gagn boukou plis klian. Chek nou website, noutizil.mu, nou paz Facebook ouswa call nou lor 5 250 16 12, 5 250 16 12. Ar Nou Ti Zil, anou relans biznes bann Morisien. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défideal, c'est génial ! Défideal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défideal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défideal. Ça y est, que des aventures avec Défideal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Radio Plus, la radio arc-en-ciel. Arc-en-ciel. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dans l'émission Cœur de l'info cet après-midi, mo rapel ou, nou pe koz lor guidelines ki Business Mauritius finn pibliye yer e nou invite cet après-midi, se Harold Maire de Business Mauritius. Misie Harold Maire, nou pou get kategori 4 aprezan, inclusive employment. Explik nou enn tipe se kwa inclusive employment. Le concept du inclusive employment, se inpe enn term an angle ki apel affirmative action. Setadir, mo pou fer enn zefor siplemanter pou anploy enn sertin kategori dimoun. Ok? E dizon, mwa, letan nou pans inclusive employment, mo pans premie kategori dimoun mo panse, se bann andikape, bann andikape fizik. Par exanp, bann aveg, bann dimoun ki gagn bann difikilte, paraplezik, et cetera. E bien souvan, dan boukou konpagni, nou pa mazine anploy bann dimoun koumsa. Me tou sa bann dimoun la, dan zot bann diferan disabilities, gagn sertin tip travay bann la kapav fer. Donk, isi, par exanp, seki nou pe ankouraz bann konpagni, la premie mezir, se, ben, fer enn desizion, si ou gagn 35 anplwaye, pran enn dimoun ki enn andikape. Fer sa desizion la. Nou trouv boukou konpagni pe fer sa, pe rekrit bann dimoun. Ben vwala. Donk sa, nou le ankouraze. Donk, li kapav enn anplwaye oubien li kapav enn poursantaz ou lanplwaye. Lerla, kapav rant in touch ek bann NGOs ki kouver sa bann andikape la pou anploy zot. Donk, sa se enn kategori, mo ti a oule dir, de inclusive employment. Me nou le osi, par exanp, ankouraz bann konpagni, gagn ki dir subcontracting to businesses owned by underprivileged group. Donk, si ou travay pa lwin ek enn site, ou gagn enn ti supply chain, ou gagn bann ti dimoun, bann self-employed, ki kapav ed zot dekole, ben, fer enn aksion pozitif vizavi zot. Donk, mo trouv ou mansionn osi bann ex-deteni. Alor, ben, mo kontan ou pran sa pwin la. Bien sir. Parski paret ki ena pou inpe retisan lor sa. Alor, vwala. Mwa, mo'nn deza gagn enn konversasion lepok, dan Love Bridge avek enn o grade de bann prizon, kot bann la ti pe rakont mwa bann program zot mem zot gagne pou akonpagn bann ex-detainees, parski li inportan reintegre zot dan lasosiete. Donk sa, mo kone, par exanp, gagn enn NGO ki okip sa bann dimoun la. E nou, nou osi ankouraz bann konpagni konsider anploy bann ex-detainees. Under the right conditions, normal. Me, ben vwala, bann andikape fizik, bann ex-detainees. Donk, tou sa, se bann dimoun ki form par nou sosiete e ki nou bizin sey integre dan lasosiete. Ena enn guideline, sa se for. Ena enn gro travay de konsiantizasion a fer avek sa bann anplwaye la pou zot al dan sa direksion la, ou dakor ar mwa? Wi, alor nou, anou dir ke enn de nou bann lobzektif dan letan ek sa bann guidelines la, se nou pou travay enn tipe lor enn sistem award, hein, setadir ki de rekonesans, parski nou ti a kontan rekonet toulezan enn sertin nonb konpagni ki pe fer, ben, ali la, bann zefor inpe exanpler. Donk, nou kre enn ti momentum, kouma dir, ankouraz bann konpagni. Donk, kouma mo dir, se bann guidelines, hein, personn pa oblize pran nanye ladan. Me nou pa pou, kouma dir, tir sa bann guidelines la, lerla nou res la mem, nou gete ki arive. Donk, me si lor 2 an zot inn travay, lerla zot inn vinn avek enn dokiman, eski zot inn konsilte bann sef dantrepriz, zot inn al get bann antrepriz pou gete ki zot, zot pe propoze, e lerla zot inn finn inklir sa, ouswa zot inn, ki ti zot response? Wi, mwa, mo krwar depi 2 an, deza, kouma mo dir ou, Business Mauritius reini enn pake sef dantrepriz, mwa mem, mo enn sef dantrepriz, e nou finn pran pa mal davi. Donk, li enn lalis ki inklir, me si ou get sa bann guidelines la, ou pou trouve ki dan tou bann kategori, gagn enn zafer ki dir any other action which fits the objective. Setadir ki nou gagn sis propozision sou kategori nimero 2, me si nou realize, gagn bann zafer ki bann konpagni pe deza fer ki nou, nou pa'nn panse, nou pou anrisi sa lalis la. Donk, zordi nou koumans ek 40, me si gagn bann konpagni ki zot pe fer bann lezot zafer, ben, nou pou integre sa bann lide la dan bann lalis. Donk, nou pou anrisi sa bann lalis la. Nou gagn lide komie lantrepriz zot inn konsilte, zot inn ale, zot inn al gete? Nou pa'nn konte, hein, me probableman nou dwet koz ek omwin enn 30, 40 konpagni, ke se swa atraver zot responsab ou atraver zot CSR division ou atraver zot HR. Me zot ti pozitif? Wi, non. Anfin, mwa, mo redir, mwa, mo krwar boukou, mo krwar ena boukou dimoun, boukou konpagni oule fer, pa kone ki pou fer. Ok? Donk, mwa, mo enn optimis lor la, mo krwar ki dan laplipar dimoun gagn, ena enn bezwin de kontribie, enn lanvi, bizin al revey li, titiy li inpe, e Petet ou kapav dir nou komie manm zot pe vize ki kapav Alor, nou, lobzektif, nou la, se dan le premie lane, se ki nou sey tous omwin 200 konpagni. On va dir 200 konpagni ki, par rapor a sa bann set kategori la, pou vinn aplik omwin enn, vwar de mezir. Disi fin 2021. Wi, wi. Anou dir enn an. Ale, la nou oktob sa ane si, oktob lane prosenn. Me mwa, mo espere ki dan 4, 5 an, 6 an, nou gagn boukou plis ki sa. Me kouma ou ti pe dir, depi 2 an ou pe travay lor sa, sete avan la COVID-19. Apre COVID-19, lemond inn sanze, lemond ekonomik, larelans ekonomik, e mo panse, o Business Mauritius, zot konn sa mie ki nou. Se pa avan 2024. Bon, kouma ou pe dir, seki ou pe prozete la, li pa pou enn tipe afekte par Mo krwar li pou difisil, me moman COVID, ou kone, dir ou kan gagn bann katastrof koumsa, se enn akselerater de sanzman. Kan gagn bann gran katastrof koumsa, Bann sanzman ki bizin arive akselere. E mwa, mo krwar, enn sanzman ki, obviously, zot tou pe trouve, zot bann zenn pe vini dan lemond, se seki nou apel le sustainability, lekolozi e le inclusive growth. E dan enn kriz koumsa, wi, gagn mwins mwayin finansie, parski gato la pli tipti, ok? Me anmemtan, sa konsians sosial la, li vinn ankor pli inportan. Donk, mwa, mo panse ki mem si gato la vinn pli tipti e ki li pou difisil gagn bann mwayin, par kont, bann dimoun, lemond pe sanze. Mo'nn konpran depi 2012. Erezman, lemond pe sanze. Mo'nn konpran depi 2012, sa komision inkliziv la existe o nivo Business Mauritius, se sa? Wi. E ou, depi 2 an, ou pe travay lor sa proze, Wi, lor nou komite, sa fer 2 an ki nou dir nou bizin devlop enn seri guidelines. Sa pran nou 2 an pou kalkile koman, ki so konteni, nou kone, bon, nou, tou lor komite Business Mauritius, nou gagn lot travay, hein, se pa kouma dir nou full-time job. Donk, li pran inpe letan, me nou bien kontan parski li enn prodwi final ki bien e ki pou kontign ameliore dan letan. Anou res dan kriz, dan peryod ekonomik difisil. Wi. Ena enn propozision ki pe fer konsernan kontribision CSR. Ena enn demann pou revwar montan ki kontribie, ki montan kontribision ki verse dan kont CSR akoz nou dan enn peryod ekonomik difisil. Ki ou lavi lor sa? Alor, eski ou panse nou bizin revwar? Premie zafer mo pou dir ou, se ki mwa, mo pou donn ou enn analiz personel, hein, setadir ki se pa mwa, mo rol kot Business Ou an tan ke sef dantrepriz. Sef dantrepriz. Alor, mo pou dir ou de zafer lor CSR. Premie zafer mo pou dir ou, se ki la NCIF pe fer enn mari travay. Ok. Vreman, se enn lorganizasion, kan finn met li an plas, ben, pa ti pou kone kouma li ti pou fonksione, kom tou, me vreman, bann la pe fer enn travay remarkab. E an tou le ka, pena gran soz a redir. E fransman, mo tir mo sapo e mo felisit zot tou laba. D'autre part, kan finn lans CSR dan Moris, li finn fer enn zafer extraordiner parski li finn pous boukou konpagni vinn striktir enn formaliz zot lapros vizavi sa. Ou kone? Donk, gen bann konpagni inn anploy bann dimoun a plin tan pou okip bann CSR, et cetera. Donk, inn gagn tou enn lelan ki finn lans bann konpagni pou okip bann zafer bann la pa ti gagn labitid okipe. Ok? Donk, zordi, letan bann la, avek dernie sanzman, finn gagn mwins, setadir lakonpagni gagn mwins lamone pou li swazir kisannla li done, ben, forseman, li gagn mwins bidze pou li fer. Donk, mwa, mo panse ki, mo pa konn larepons, me dabor, mo le vreman felisit la NCIF parski zot fer enn travay extraordiner. E bizin bann la gagn bann mwayin. Kitfwa la NCIF kapav resevwar enn finansman anplis lor bann program, hein, pa selman de bann konpagni, me di gouvernman. Non, me vi ki nou dan enn sitiasion ekonomik moroz, eski ou panse nou ti bizin revwar, donk, montan kontribision dan CSR? Ekoute, eski mo panse bizin revwar? Mwa, mo le dir ou ki, mo espere sa bann guidelines la, par exanp, ok, ki gagn boukou daksion non finansier, kapav vinn enn moter siplemanter de langazman di sekter prive. Ok? Mo krwar li difisil an se moman, al dimann bann lantrepriz enn poursantaz pli inportan lor seki finn fer. Me pa gagn zis lamone. Ena boukou lezot zafer ki kapav fer. Donk, mwa, mo krwar ki an se moman, bann kontribision ki la, li la. Wi. Mo krwar ki ogmant li an se moman, ti enn tipe difisil. Mo trouv ou'nn koz lor enn poursantaz lor sales, payroll cost ek osi lor profi. Omi kontribision di, la ou pe koz kategori nimero 7. Nimero 6. Setadir, nimero 6. Setadir ki dan lor kategori nimero 6, nou ankouraz bann konpagni kontribie plis ke le montan CSR. Donk, voilà. Zot ti enn poursantaz lor zot sales, lor zot profi. Wi, setadir ou kapav swazir sa lor profi. Seki difisil inpe pou bann NGOs ki resevwar sa bann led la, se ki, ben, laplipar de bann NGOs, zot gagn bann fre ki ase stab toulezan. Donk, dan enn lane kot, kouma dir, ben, kitfwa la Covid vini, tou pe tonbe, difisil, wi. Me si li baze lor profi selman, be, bann la pa gagn nanye. Donk, mwa, mo krwar seki CSR finn fer li bon, li baze lor profi, donk li bon. Me dan nou bann guidelines, nou, lor kategori nimero 6, nou vinn ankouraz bann konpagni ki gagn bann mwayin, ok, kitfwa dan bann sekter ki mwins afekte, me konsider met enn bidze siplemanter. Me kan ou pe dir mwa ogmant li, kontribision la, li inpe difisil. Ou ti kapav enn tipe pli kler lor sa, setadir nou ti kapav revwar montan kontribision CSR? Non, me sa nou fek koz sa, mo dir ou ki mwa, mo krwar an se moman, zordi 2 poursan pe pran, mo krwar li enn moman difisil pou ogmant sa. Donk, tou, les li an plas. Pou linstan, mwa, mo lopinion personel, se ki li enn bon nivo. Me nou, dan nou bann guidelines vizavi bann biznes, nou ankouraz bann biznes ki gagn bann mwayin, met enn bidze adisionel, volonter, hein, ki kapav ogmant inpe zot tranzaksion. Nou pou gagn lokazion koz lor lekonomi apre lapoz. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Ou pe rod enn baz manze, enn linprimri, enn kontrakter, enn salon kwafir, ou ninport ki zafer, be chek lor Nou Ti Zil. Nou Ti Zil, se ou biznes directory pou antie Moris. Tou biznes, gran ou tipti, kapav promouvwar zot bann servis lor Nou Ti Zil e an retour, nou bouste ou biznes e fer ou gagn boukou plis klian. Chek nou website, noutizil.mu, nou paz Facebook ouswa call nou lor 5 250 16 12, 5 250 16 12. Ar Nou Ti Zil, anou relans biznes bann Morisien. Radio Plus, la radio. Arc-en-ciel. Arc-en-ciel. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dans l'émission Au cœur de l'info cet après-midi, mo rapel ou, nou invite, se Harold Maire de Business Mauritius e ki nou pe koz lor bann guidelines ki finn pibliye, ki finn lanse yer par Business Mauritius pou vinn an ed. E donk, kouma bann lantrepriz kapav vinn an ed a zot bann anplwaye ki trouv oba de lesel, Alkiz. Misie Harold Maire, nou pou get sa kategori kot zot koz lor employee engagement ek involvement. Nou trouve ki zot pe koz lor ki donn 4 er-d-tan a bann anplwaye pou fer bann community action. Ou ti kapav... Alor, mo dir ou ki thinking deryer sa, se ki sekter bann konpagni anploy 470 000 dimoun dan Moris apepre, hein, right. Donk, e ou kone lepok nou bann granparan, ti gagn boukou, boukou Morisien ti inplik zot dan linklizion sosial. Setadir pa zis bann konpagni, gouvernman, me tou dimoun, ou ek mwa. Ok? E tou dimoun zordi nou rekonet ki ti bizin relans le benevola a Moris. Me selman le benevola, li difisil. Parski bien souvan, bann dimoun ki bizin donn zot letan, zot gagn zanfan, zot fini travay, zot rant lakaz, bizin kwi manze, et cetera. E li difisil pou zot inplik zot. Donk nou, nou panse ki enn de bann mezir far, se ki si dan mo konpagni mo anploy 15 dimoun, e mwa, mo vinn dir bann dimoun, ekoute, nou, nou le ankouraz zot, inplik zot dan le benevola, hein, ke se swa pou ed bann fami, akonpagn bann fami, ed bann NGOs, e pou ankouraz zot ladan, nou donn zot ziska 4 er-d-tan par mwa, from company time, donk, on va dir, nou pey zot pou sa, pou zot fer sa travay la. Apre sa, tou le 2 mwa, zot fer nou enn ti rapor ki pe fer, me nou le ankouraz zot fer sa. Donk, imazine kantite dimoun bann konpagni touse, e si tou bann konpagni dan Moris, non selman ti rekonet, me ti ankouraz zot bann anplwaye fer sa. Management inkli tou ladan la. Donk vreman, sa se enn mezir ki mo ti a vreman bien, bien, bien kontan ankouraz boukou konpagni fer li, parski la, se pa bann konpagni la. La, nou pe ankouraz lasosiete sivil fer li. E si mo kapav al pli lwin, mo ti ava ankouraz gouvernman osi fer parey. Setadir bann anplwaye dan sekter piblik, that can take time off, si sa time off la pe inplik zot dan enn laksion kominoter, dan enn NGO, dan enn led kikonk. E sa lerla, samem, lerla nou gagn tout lapopilasion ki rant dan sa vag la. E donk, se enn konsiantizasion de lapopilasion, de bann dimoun ki kapav. E vreman, mo espere se enn mezir ki boukou konpagni pou aplike. Mo sir gouvernman pe ekoute ek pe pran not de... Anfin, gouvernman, sekter prive, nou tou, hein. Zot tou. Nou tou ansam. Anou vinn lor enn vole lekonomi aprezan, Harold Mer. Nou kone lekonomi finn bien afekte par kriz COVID-19. E la, mo aprann ki MCB Focus pe prevwar enn kontraksion de 14,3 % de lekonomi an 2020. E nou pe atann donk enn for dekrwasans. Kouma zot pe antisip debi 2021 o nivo de Business Mauritius? Alor, enn fwa de pli, mo pa pou koz, mo pa lor Komision Ekonomik Business Mauritius. Donk la, se Harold Mer, enn dimoun ki oper dan biznes ki pe koz ar ou, ok? Oubien inplike dan lemond dezafer. Dan lemond dezafer. Ok, donk, li toutafe lozik ki avek seki pe arive, tan ki, ou kone, nou gagn 63 miliar rant dan pei atraver touris. Donk, sa 63 miliar la rant dan bann lotel, bann pansion de fami, tout sort soz. Lerla, sa bann lotel la donn kontra konstriksion, gagn bann marsan de plaz, kantite dimoun. Tan ki nou pa pou reariv a enn nivo ekonomik, kot nou gagn lekivalan sa lamone la rantre, ben, nou pou trouv nou dan bann difikilte. Ok? Donk, apartir de la, lakestion, sete kwa? Redir mwa kestion la. Kouma nou pe antisip lane 2021? Difisil, bien difisil. Mo krwar 21, li pou gagn enn krwasans, parski nou'nn bes boukou la. Wi. Me pa ti va enn etonn mwa ki to de somaz ogmante. Mo panse. Pou ena ankor lantrepriz ki, selon ou, pou met lakle sou payason? Mwa, mo krwar, parski zordi, gagn enn wage assistance scheme ki la, ki pe soutenir, hein. Si sa wage assistance scheme la pa ti la zordi, e dayer, mo felisit gouvernman pou sa, parski se enn mezir esansiel. Pa selman gagn wage assistance scheme, hein, gagn bann lezot asistans pe done bann antrepriz. Me si bann lantrepriz ti les zot tousel la, ti pou gagn boukou plis lantrepriz ki ti pou an difikilte. Donk, mwa, mo panse ki 2021, li pou pli difisil ki 2020 o nivo de lanplwa. Ou prevwar bann lezot... E tou sa, li pou depann boukou zafer. Li pou depann eski nou gagn enn vaksin, donk lindistri touris rekomanse, lindistri property ki gagn boukou investisman rekomanse. Donk, li pou depann boukou zafer. Me valer dizour, si vaksin la pa vini e ki bann vwayaz pa kapav rekomanse, bon, apre sa, li pou depann bann mezir gouvernmantal osi. Me mem gouvernman, li gagn bann limit dan seki li kapav fer, hein. Donk, mwa, mo krwar 2021, very tough. E nou kapav trouv nou ankor gagn plis pert danplwa konsernan bann fermtir lantrepriz? Wi, mwa, mo krwar ki, efektivman, parski, kouma mo'nn explik ou, setadir ki wage assistance scheme pe soutenir boukou lantrepriz, bann investisman de la MIT, bann labank ki pe fer zefor pou soutenir. Me riske gagn plis de pert danplwa, wi, mwa, mo panse ke sa risk la, li bien reel. Se pou ki fer, bizin gagn bann file de proteksion, bann fami vilnerab, parski enn fami vilnerab ki perdi so travay, be, bizin gagn enn file de proteksion. E ki ou propoze, hein? Alor, la ou pe amenn mwa lor enn terin, kouma dir, mo pa vinn isi antan ki ekonomis zordi. Mo krwar gagn enn seri de mezir ki kapav pran, ki kitfwa bann mezir tanporer, setadir bann mezir Covid, kot exsepsionelman, pandan kelke zane, bann fami vilnerab ki o ba de lesel trouv bann sistem de soutien. Me zordi deza ena, hein, ena bann sistem de soutien o self-employed, et cetera. Donk, non selman kapav prolonz sa bann mezir la, me kapav vinn ek bann mezir siplemanter. Covid Act inn protez inpe konpagni, hein. Toutafe. Be, ki ou le dir? Covid Act, le lwa ki finn amande. Wi. Boukou, e anglob bann lalwa di travay, kot bann antrepriz ki inn kapav benefisie atraver sa bann amandman ki'nn amene la. Sinon, ou pa ti pou kapav, sertin antrepriz pa ti pou kapav met deor. Donk, lalwa inn sanze resaman, kot pe akomod sa difikilte ki bann antrepriz gagne la. E kouma ou pe dir nou, larepriz, li pou inpe difisil, an 2021. Sa se le biznes, anfin, alon dir ki se dan mo non personel, hein, mo pa, kouma dir, mo pa enn portparol Business Mauritius lor bann zafer ekonomik. Me antan ke biznesman, li pou difisil, 2021 pou difisil. E disi kan nou kapav atann nou a bann premie sign repriz ekonomik? Alor, boukou pou depann enn vaksin efikas, mo krwar. Setadir ke le Covid, dapre seki mo trouve, ena apele a, Covid la pa pou disparet enn sel kout sa, hein. Covid la, li riske la dan ankor 2, 3 an, nou kapav trouve ki difikilte bann pei ena pou kontenir sa. Donk, li la pou kelke zane e boukou pou depann lor enn vaksin efikas. Si kapav gagn enn vaksin efikas ki kapav rapidman distribie dan bann diferan pei, be, lerla, lavi pou kapav retourn inpe plis a la normal, parski, be, si ou vaksine, korek. Dan laplipar de ka, me sa, pa tro kone kan li pou vini, kouma li pou vini. E konsernan, kan nou revinn lor dokiman, guidelines ki'nn pibliye, nou trouve ki fer boukou propozision, tre bien, pou bann anplwaye. Eski nou koz zis pou bann anplwaye morisien, ouswa nou kone ena boukou, le sekter prive anplway boukou travayer etranze? Eski li viz bann la osi? Alor, ou kone, nou, nou filozofi, se enn et imin, se enn et imin, hein. Nou tou nou gagn disan, nou tou nou gagn leker, nou tou nou gagn... Mo poz sa kestion la parski ena boukou sindikalis ki denons bann drwa bafwe de bann travayer etranze ki vinn Moris. Se malere ki bann drwa sa bafwe, parski se bann et imin, se bann dimoun, be, mwa, mo ti dan textil, donk nou ti anplway boukou, boukou dimoun de lexteryer. Se bann dimoun ki vinn isi pou nouri zot fami dan bann pei bien pov. Absoliman. Fer boukou zefor, zot lwin zot fami, e zot merit otan de konsiderasion ki ninport ki lot dimoun. Donk, pou mwa, se bann dimoun ki ti ore di gagn enn bon tretman qu'un être humain mérite. Zot osi pou bann lozman desan, bann espas de vi dign, pou eliminn lapovrete. Alor, ou pe koz touzour bann travayer etranze la? Non, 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 non. Ah bon. Nou pe anglob. Ekoute, social housing, se enn gro size. Mo krwar se enn gro priorite gouvernman. Tre bien, bravo. Gagn kanmem enn gro volonte pou fer boukou lakaz sosial. E mo krwar gagn enn gran dinamis an se moman dan le minister du housing pou vreman trouv bann solision, hein, pou akseler. Me le problem de housing a Moris, se enn problem bien reel. Se enn de bann pilie de, je dirais, de la lutte contre la pauvreté ki bizin trouv solision. Li retrouv li dan ou guide? Alor, be, dizon isi, be, dan kategori nimero 3, nou ankouraz bann konpagni invit bann dimoun ki konsidere ki dan zot lanvironnman lakaz, zot, li pa meet the minimum standards, hein, sipa letwa pe koul lor lili, oubien gagn sis dimoun dan lasam, vinn delavan. E, be, lerla, konpagni ou so bann anplwayer gete si kapav maye pike, ede fer bann ti ameliorasion. Donk, mwa, lor la, gagn, dayer, mo finn deza fer li koni, me mo krwar ki nou pa selman bizin bann nouvo lakaz, me nou bizin gagn bann household improvement schemes ki kapav fer, parski dan boukou lakaz, bizin fer enn ti reparasion, bizin met enn rido ant de pies, bizin met enn latab travay pou zanfan. Donk, bien souvan, se pa selman enn gran som ki bizin fer pou enn lakaz nef, sa bizin fer. Donk, bizin fer tou sa bann lakaz nef la, li enn priorite. Me akot sa, nou bizin, mo panse, enn bon lide, se finn met bann household improvement schemes pou bann pli piti montan, avek enn akonpagnman ki kapav tous boukou dimoun rapidman. Donk, le housing, vreman, se enn size prioriter e, be, nou adres li osi ladan, dan la mezir di posib. 17h47, nou pran enn poz pib epi nou revini avek zot bann lapel. Zot kapav telefonn nou lor 208 49 99 ou le 208 59 99, epi zot komanter bienveni lor nou paz Facebook Défi Média Group. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Ou pe rod enn baz manze, enn linprimri, enn kontrakter, enn salon kwafir ou ninport ki zafer, be chek lor Nou Ti Zil. Nou Ti Zil, se ou biznes directory pou antie Moris. Tou biznes, gran ou tipti, kapav promouvwar zot bann servis lor Nou Ti Zil e an retour, nou bouste ou biznes e fer ou gagn boukou plis klian. Chek nou website, noutizil.mu, nou paz Facebook ouswa call nou lor 5 250 16 12, 5 250 16 12. Ar Nou Ti Zil, anou relans biznes bann Morisien. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. 208 49 99 ou le 59 99 pou zot bann lapel. E donk, set apremidi, nou pe koz lor bann guidelines ki Business Mauritius finn lanse pou ki bann lantrepriz kapav vinn an ed a zot bann anplwaye ki retrouv zot an difikilte. Nou pran enn premie lapel. Nou al an direksion de Lallmatie, kot nou retrouv Kemchan. Bonswar, Kemchan. Wi, bonswar Radio Plus, bonswar invite. Bonswar. Nou ekout ou, bonswar. Mwa enn piti andikape, eski mo ti kapav koz de bann size andikape, hein? Bien sir, misie. Wi, be, dimoun andikape, bedriver, zot pa gagn zot kiksoz neseser dan pei la. Gete, mwa, enn piti andikape, mo kolonn vertebral inn kase depi 8 bann ane. Sekirite sosial, li pa donn nou larzan kous, donn nou pansion. Li dir nou atann, atann 70 bann ane. Li donn care allowance pou okipe enn mwa, pou enn dimoun andikape, tir li bengne la, sanz so kous, lav li ar delo, pou enn mwa, pou enn dimoun okipe li, lav so linz, pou kwi so manze, li donn 3500. Eski li pou ase a kas la? Mwa, enn dimoun bedriver, mo fer tretman lopital, mo fer tretman Rose-Hill, mo pey taxi 800 roupi, nou pa gagn larzan la. An tou ka, nou konpran ou lapel, Kemchan, mo pou demann Marie-Josée pran ou nimero, la nou kapav kanmem tret se dosie dan lemision Explik ou Ka. Nou remersie ou pou ou lapel. Nou pran enn lot lapel. Nou ena Benoît de Mangalkan. Wi, bonzour, wi, bonswar, wi. Bonzour, bonswar. Wi, petet li pa apropo, me selman mo ti pe zis anvi kone, kouma dir, mwa, mo enn infirmie, e mo somaz an se moman, bann la pe rekrit dimoun, e kouma dir, ena enn mismatch, kouma dir, ant, kouma dir, infirmie ki travay deor, retourn Moris, e bann la pe dir bann dimoun bizin, kouma dir, anplwaye pou travay dan Covid, lot parsi parla. Mo selman, mo ena anrezistreman plizier instans, kouma dir, 56 an, mo ena, mo enn infirmie kalifie, mo anrezistre Nursing Council, me, kouma dir, pena okenn mismatch, kouma dir, ant, kouma dir, bann anplwa, kouma dir, bann infirmie liberal. Lerla, kouma dir, mo ti anvi zis dir sa misie la osi, misie Meyer, dan le sekter, kouma dir, kouma sa apel, kouma dir, medikal, prive, sirtou dan le klinik, le gran klinik. Le gran klinik, zot anplway bann dimoun, kouma dir, dan enn nivo ba, terib, setadir zot lapey pa match avek seki lapey PRB done dan gouvernman. E ena enn gro problem, kouma dir, dan sekter, kouma dir, healthcare a Moris. Ena bann gro sekter, kouma dir, ki monopol inpe, kouma dir, lanplwa. E Nursing Council, li, kouma dir, li monopoliz, kouma dir, avek bann anrezistreman, kouma dir, bann infirmie ki sorti deor. E mwa, par exanp, mo sorti Rodrig, e pena okenn, kouma dir, lerla, ou trouve bann dimoun, kouma dir, res an marz. An marz, kouma dir, bann politik devlopman, e mo tann dir, ena bann gran, gran zafer ki deroule, pe devlope dan sekter healthcare dan Moris, prive. Me selman, touzour ena bann dimoun kouma mwa ki andeor sistem. Pa resi gagn anplwa, wi. Mersi, Benoît. Donk, si mo kapav arondi enn tipe seki Benoît pe dir, li finn kanmem dir ki le problem saler, kouma ba parfwa dan le prive, e nou finn abord sa taler la, pourkwa pa enn soutien finansie, e parfwa get kouma dan guidelines sa, se bann mwayin non finansie ki nou pe propoze. Wi, se vre ke nou isi zordi, sirtou Benoît, pou koz lor bann guidelines, setadir nou pe ankouraz bann antrepriz dan set kategori vreman partisip a la lit kont lapovrete. Ok? Donk, se enpe sa le size. Nou finn taler la gagn lokazion koz bann kestion saler. Donk, e, ba, gagn enn saler minimum ki gouvernman bizin deside ki li ete. Me dan nou bann guidelines, nou ankouraz bann konpagni al pli lwin, seki kapav, parski nou rekonet ki kanmem, o ba de lesel, dan bann konpagni, ena bann working poor. Donk, se enn realite, nou bizin, au fur et à mesure du temps, amenn bann solision pou sa. Permet mwa demann ou sa kestion la, Misie Mer. Ou finn travay dan le group Ciel, plizier sub-company, ena boukou anplwaye, la ou Omnicane, ou finn ena enn overview de sa difikilte ki bann personn rankontre, kouma, tou seki ou finn propoze ladan. Kouma sa finn pase o fil dezane? Non, alor, ekoute, kouma mo dir, enn konpagni, li kouma enn menaz, sa, hein. Setadir, dan enn menaz, si ou gagn 10 roupi pe rantre, ou pe depans 12. Ou pa kapav fer sa bien lontan, parski lerla ou bizin redwir ou depans a 10 pou li balanse. Donk, mo krwar gagn enn fos persepsion lor boukou konpagni ki, kouma dir, kan enn konpagni gagn pake lamone, e tou e posib. Alor, wi, li pa fasil zer enn konpagni, setadir gagn touzour ase reveni pou pey bann kou. E touzour gagn bann kestion parski, efektivman, be, idealman, nou ti a kontan pey plis saler ki kapav peye, me se pa touzour posib de le fer. E dayer, lor enn lozik ekonomik, ena bann kontrint. Se koni ki dan bann pei, si, kouma dir, ou pran enn saler minimum, enn sel kou, ou ogmant li tro boukou. Donk, ena boukou dimoun ki pou gagn enpe plis lamone, me pou gagn sertin konpagni ki pa pou kapav soutenir sa, e lerla ki pou arive, somaz ogmante. Donk, gagn enn trade-off ant somaz e le nivo de saler minimum. Donk, se enn lekilib, se gouvernman ki desid lor la, an zeneral. Me li pa osi sinp ki dimoun kapav krwar. Nou pran prosin apel, Ramen de Sainte-Croix. Bonswar, Ramen. Bonswar. Nou ekout ou. Bonswar, Misie Mer. Bonswar, Ramen. Wi, Misie Mer, e, anfin, mwa, pe dir sa, kot toultan mo'nn kotwaye sa kominote la, kot mo'nn viv mo lavi dan sekter prive, kot finn fer mwa ariv sa ki mo ete zordi. Ou ena enn karism, ou ena enn sarm, mo pa kone si pa ou'nn fer mo homework bien, ouswa ou konn ou dosie bien. E mwa pe dir ou sa pou flat ou. E sa kouma fason ki ou pe koze, fer gou pou viv, gagn gou pou travay. E sa, li enn plis sikolozik pou nou bann imin, pou nou bann travayer. Ou le ou pa le, valer di zour avek sa ki ou fer moman la, li bizin koumsa. Li bizin koumsa. E mo pe dir ou sa, mwa pe dir ou sa pou mo flat ou. E mo santi li, mo trouv li koumsa. Bref, ladan, kot ena bann ti plis kot bizin mete, mem o nivo sekter prive, o nivo gouvernman. Nou pa le, kouma dir, enn araspie avek NRB, PRB, NRB, PRB. E sa ki ena so fay ladan. Kot nou bizin met enpe zepis, enpe tou ladan, pou nou kapav valoriz enpe le travay. Mersi. Mersi, Ramen. Me, ofet, mo kontan parski sa permet mwa fer enn pwin ki nou pa'nn gagn lokazion diskite. Se ki nou, kan nou pe propoz bann konpagni fer plis pou zot anplwaye, me zot mem ki pou sorti gagnan ladan. E vreman, mwa, mo finn gagn lasans travay dan bann konpagni kot nou finn sey devlop enn mantalite nou tou ansam, boukou solidarite, boukou, e donk, se enn win-win. Donk, dan sa bann guidelines ki nou finn propoze bann konpagni la, fode pa trouv sa kouma enn kou, me bizin trouv sa okontrer kouma enn benefis. Met ou dan lapo sa bann, enn investisman. Met ou dan sa lapo sa bann travay, sa bann dimoun vilnerab la, kouma dir, ou pe ouver ou laport pou bann la vinn exprim zot. Me letan bann la vinn travay ek zot leker apre sa, zot pou al boukou pli lwin. Mazinn lafierte ki bann anplwaye pou gagn dan enn antrepriz, kan li trouv enn antrepriz ki solider avek bann ti dimoun dan so konpagni. Donk, se, be, Ramen, mo krwar ki, be, mwa, mo krwar ki bann antreprener de demin, ki pou reisir le mie, se bann antreprener ki gagn enn mantalite ki boukou, boukou dan le partaz e boukou dan la, lepanouisman. Vwala, dan lepanouisman de bann anplwaye. E, be, se enn tipe atraver sa osi ki nou oule promouvwar, be, parski Isi, gagn bann 40 mezir, me deryer sa 40 mezir la, gagn lespri, gagn mantalite. Se sirtou sa osi ki nou le kominike e ankouraz bann konpagni pou fer. Nou kit Sainte-Croix pou nou al Grand Bois, kot nou retrouv Ramarao. Bonswar, Ramarao. Non, enn ti problem avek Ramarao. Petet larezi. Non, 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 non. E donk, nou pou revinn avek Ramarao, Harold Maire. Nou ti pe koz enn tipe lor lepanwisman de bann anplwaye. Azordi, eski li leka? Parski nou gagn linpresion azordi kanmem, ena plizier, kan nou trouv bann plint ki ena kont bann anplwayer, ou ki konsta ou fer? Alor, mo krwar ke dan tou, hein, ena bann konpagni ki vreman gagn sansasion, nou tou ansam, nou tou, kouma dir, dan enn lekip. E kom ena sertin konpagni ki vreman pa ditou dan sa lozik la. Se pou kifer nou fer sa. Se ke nou le promouvwar enn filozofi, enn mantalite, kot vreman, be, se lakonpagni ki pou gagne. Tret dimoun, nou tou dimoun. Tret li pozitivman e li pou rann ou defwa 10 fwa plis. Donk, me mwa, mo krwar ki nou dan enn bon trend. Dayer, mo fer boukou konfians a lazenes. E mo krwar tou sa bann bon sanzman nou gagne la, li pe vinn avek enn mantalite kot, be, hopefully, bann zenn sef dantrepriz a lavenir pou promouvwar davantaz seki nou apel le inclusive growth e partisip pozitivman a lalit kont lapovrete. Vwala, larezi fer mwa sign ki nou finn gagn Ramarao de Grand Bois. Bonswar. Wi, bonswar, misie. Nou ekout ou, Ramarao. Wi, bonswar, le oditer de Radio, Radio Plus. Radio Plus. E bonswar, misie Meyer. Bonswar. Mo ti ena enn zafer pou demande ki sa 40 guideline la, hein, sa 40 mezir ki pran la. Si mo ti pou gagn enn magazinn lor la, se mwa. Mo ti kapav gete ki priorite mo kapav pran ladan pou enn zafer, enn ti biznes personel pou mwa. Dakor, nou pou pran ou nimero, Ramarao, e nou pou pran ou email adres osi, nou pou... Wi, nou kapav avoy ou sa an soft copy, koumsa ou kapav lir oumem, e li pou interes ou. Donk, deza, ou fini trouve enn angouman pou sa. Ah ben, mersi, an tou le ka, pou lintere. Nou trouv osi dan dokiman la, enn tick-list kot bann dimoun pou aple a ranpli li, ou ti kapav elabor enn tipe. Wi, be alor, zisteman, pou nou rann sa sinp, nou gagn enn checklist. Donk, dan sakenn sa kategori la, gagn set kategori, nou gagn enn checklist, kouma dir, gagn set laksion la, e ou kapav swazir ki ou le fer ladan, ou met enn tick, kouma dir, enn commitment ou pran. Donk, vreman, nou finn oule rann sa dokiman la enn dokiman pratik pou met bann konpagni konkretman fer bann zafer. Pa kouma dir, lir enn zafer bien zoli, lerla leve, demin nou fini bliye, nanye pa fer. Donk, nou finn fer sa metod la pou li bien fasil a met an mars e li bien fasil pou nou pou monitor apre, hein, bann antrepriz ki pe fer. Donk, ena enn dokiman ki available lor bann sit Business Mauritius. Donk, ena sa an soft copy. E, ben, natirelman, nou pou touzour gagn inpe bann hard copy osi. Eski nou pou trouv enn update version dan kelke tan? Non, alor, mwa, seki mo espere, se ki toulezan ou toule 2 zan, avek bann bon lide ki nou gagne dan bann lantrepriz, nou pou kapav anrisi sa, parski nou pou gagn bann lide ki bann la pe fer, ki pa ladan. E donk, nou pou konstaman update li. E mo pou vinn kot Radio Plus personelman dan 2 mwa pou propoz swazir kelke mezir dedan, n'est-ce pas? Petet pou lapel, inn tande. An tou ka, mersi boukou, Harold Maire, pou ou prezans lor nou plato. Mersi, Alkiz. Mersi a nou. Mersi a Joe, a la teknik, e mersi a Roy ki ti a la rezi, ek osi Marie-Josée. Mersi a bann oditer e internaut. Bonne soirée. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.